Kellele teie eilsel Eurovisiooni poolfinaali konkursil põhialt hoidsite? Eestile muidugi, aga mulle meeldis ka Venemaa väga. Selles suhtes, et see pole midagi halba, et nagu nad esindavad, et kõiki selliseid puuetega inimesi. Aga laul oli võib-olla Eurovisiooni jaoks polnud võib-olla kõige parem. Ja kas see on teil pereüritus niimoodi üheskoos Eurovisiooni vaadata? Ja siiamaani oleme iga aasta vaadanud, kuni ma mäletan. Ja siis kogu perega, jah. No kindlasti Eestile ikka ja siis mulle väga meeldis veel see Ungari. No ma tean, et on hästi palju neid, kes naersid nende üle, aga tegelikult minu meelest me peaks nagu rohkem respektima seda, sest et kuna see on esimest korda ja nagu varem ei ole nende vaimupuudega inimesi päris olnud, siis minu meelest ma nagu isegi hoidsin pöidleid nendele, et oleks ju võinud veel edasi saada. Ja kas Eurovisiooni vaatamine on selline peretraditsioon? Eile ma küll ei vaatanud perega, aga muidu me oleme ikka vaatanud koos. Kellele teie eile põhialt hoidsite? Loomulikult Eesti. Ja kui nüüd Eesti välja jätta, kellele järgmisena? Ma ei oskagi, võib-olla Ungari. Aga kas olete muidu suur Eurovisiooni vaataja või pigem mitte? Pigem mitte. Mu jaoks ma ei tea. Ma jään neutraalseks selles suhtes. Aga mis Eesti laulu juures kõige rohkem meeldis? Hea laul. Ma nagu muud ei oskagi öelda. Eks nad ole hea paar ka seal laval. Kuna ma ise olen ka nagu laululembeline inimene, siis ikka Eestile. Ja mille poolest Eesti lugu väga meeldis? Eesti lool on võib-olla sellepärast minu jaoks niisugune tähendus, et tal on meloodia. Teiste maa lugudel ma täheldasin nagu puudus nagu meloodia, ta on nagu ütleme isegi kui niimoodi rämedalt öelda, et niisugune karjuv muusika saatel karjumine. Eesti laul oli ikka tõsiselt niisugune meloodiline, et sai aru, millest räägitakse, kellest räägitakse. Ja kui nüüd oleks pidanud Eesti kõrvale jätma ja andma hääle kellegi teise poolt, siis kes oleks teine valik olnud? Raske öelda. Teised olid suht ühtlased. Ei oskagi nagu välja tuua, otseselt kedagi. Aga kas Eurovisiooni vaatamine on selline traditsioon läbi aastate? Enam vähem, jah. Kui mahti on, kuna ma ise tegelen ka laulmisega ja kui nüüd samal päeval just mul endal mingisugust esinemist ei ole, siis olen ikka vaadanud, jah. Mulle meeldis kindlasti Eesti laul, aga kuna Eesti laulu poolt ei saanud hääletada, siis mulle meeldis ka väga Ungari laul ja Ungari laulu poolt hääletasin. Selline pisut kammerlik, folgi sugemetega, samas sisukas ja mõttega lugu. Ja kas Eurovisiooni vaatamine on teie perest traditsioon? No ei saa päris nii öelda, aga vahele ka ei saa jätta, sest see on Euroopa mastaabis kultuurisündmus ja see muusika võib meeldida, mitte meeldida, aga igaüks leiab sealt midagi enda jaoks, usun. Ikka enda omadele, Eesti omadele, loomulikult. Ja mille poolest Eesti laul meeldis? Kõige, selle sõnumi poolest ja kõik üldiselt see show ja kõik mulle väga meeldis. Ja kui nüüd Eesti välja jätta, ei oleks pidanud ka teise koha välja andma, et kes siis oli lemmik? Vot eile, ma ei teagi, aga üldiselt võttes siis mulle meeldib Rootsi. Ja kas Eurovisioon on teie peres selline traditsiooniline üritus, mida iga aasta vaadatakse? Üldiselt küll, jah. Vastavalt siis, kuidas saab. Ma ei oskagi midagi niimoodi öelda, et minul nende inimeste vastu midagi ei ole ja väga tore tegelikult, et nad läksid ja julgesid minna. Et näitama ennast, et nad ei ole mingisugune kodus istujaid ja ei lähe välja ja niimoodi, et see on minu arust väga tore.